Atongeria mwanya baja Meru ni baritite uge bwao bwa ndionga ya rais bakiaria atongeria babani bonanite kureka kung'anirwa kwao ni miario ya gisiasa ire yonekanire kugaukania Meru baugite rutere rumwe rwaja Meru ni ruonekanire kumenerwa untu bataririte tibubwega ni untu Meru ni imwe ni bonekete kinya kumeneria ngavana Kawira bakiuga ataririe ta mutongereria. Mwandiki wetu wa Nteto Marion Karugi ni agutegera untu bona njira ya ndene. Mpathu atiatika ngavana wa Meru Kawira Mwangaza na akari wa mwana atongere bakumanya mbene ni ciambiriritie ringi kujukia mwerekero mweru. Ani nyuma ya ngavana Kawira kuonania iskura kariba nyambene na kuiringa kibara ukatha kariba nterese imenti untu buronekanire kireliunga ya rais Ruto ya ntuku ithatu irathira kaunti-ini ya Meru. Ni untu atongeria bambiriritie ukiria toyoto na buru kumeneria miario ye ya ngavana ya kwathurana kaunti ya Meru. President Ruto na deputy wetu Gachagua na thirikari yonthe Kenya iturameonera ndrene Meru ntuku ithatu na president na atongeria bange bonde barete Meru kenda bomba kureta maendeleo, lakini buraburi yaretie a Meru bonde kwa ujumla na ingwetege kinya Kenya yonthe keriari nikandionge rais eraritire kana yona ni weaknesses yetu inene sana ukulukira ngavana wa Meru. Kawira out ya Meru e more dividend than ever, araronga mera na kanywa ake atengura ntura imwe cia Meru na araua we ngavana ni mama ni ngavana wa rutere rwa imenti. Kwa hivyo kumaanisha we na ara acknowledge ate ngavana wa Tiania na ate ngavana wa Embe. Kwa hivyo Nyambene at large itena mutongeria uni ndi mutongeria kuma rutere rwa imenti ankwenda ku forward apology kiri migambo ya muntu monthu urampumba kuga antu begembe bati banthu na antu batigania bati na nthu ka batiriti kankonda ku put the record straight. Muntu akiumura wina nthu tungi Kawira na mbuge rais na kibaro giki umuno ntu imuchore wawe muno bombe kwaraniria mwire tibwega nya kuruma atongeria bangi kienine na tibwega kwithirwo witaja marito ya antu na mantu jara yatagirite. Nyuma ya ngavana Kawira kuonekana akimeneria bunge ario kinya CS wori mithikali nturi mbere ya mukathe William Samoei Ruto riu atongeria bari muria na rombe orekeri kiria kariba Nyambene nontu bakubaira itio na kubameneria kiri rais. Ote MP kinyo mora eta Kawira kindionga cia rais. MP baronga mabakari manto yo bakeleza maendeleo ya constituency sio, lakini Kawira na arumire Rindikiri, Kawira na arumire mheshimiwa Kielewa Egembe Central, Kawira na aratakire kinya CS wetu mithikali nturi na araria manto amaingi sana ya fertilizer na manto asukari na kumenya ngavana Meru that kwena kintu kitwa EACC na kumenya kwena DCI allegation cionthi no cigaswe ndi withdraw investigation. Woni ndre mukari wakangeta kuma Egembe Central ndre mukari wembe kanku demand ngavana wa Meru an unconditional apology kiribe antu bembe na antu banyambene at large na turenda kwira Kawira Embe na Nyambene yonthe in distinguished sons and daughters na tutete kirwa batu muntori antu baringire kura cia kuma president monga MCA turumwa. So ni ankwenda kwira antu ba Igembe ndi mutongerio imenti babwendete kwenda kwira antu batigani imenti babwendete migambo ere rare muntu kiumbe ni ngavana Kawira Mwangaza na ibu tega bukona kuma rira araririe arejera kiruma mithika arejera kiruma Rindikiri eja kiruma Kile ku the way na ndinama kwi migambo mu mutongeria ate batere kwaria ndira kwaria ukarunga mo kauga mara wikirwa kibiritia wauga kwi mitemba ya muchere ikubokorwa kithoka president yakweja waichanganya na wi bishop mara wauga ichukari na fertilizer. So ndenda go put a question purie Kawira atiri ina thirikari ya na chukari kethenya wengo president atakoneje Kawina nthu uthi no thirikari ya na chukari ko na ta chukari ombo chinjo tukuniene ko I think governor you are out of order kana memory ekwite sasawa and that is why tukwenda kwethira Meru ithira ikintu kimwe na tongeria bange ba respectane teka CS atombo guchokeria teka kindi kia atombo guchokeria
ate kanto ubange bonde batumba gucokeria endi kabakwera wa katiba na bakwera uria miri utumba kwithirwa ithangarene igintu kimwe untu kinyamba kuwa bakambiriria kuthetera kwayanwo kwa kaunti iji ithirwe ri igiri rika no gavana apinga arendekethia ri nontu tayari nonanite kwathura antu ba Nyambene. Antu ba Nyambene be express interest yo na baraiwa bwi bakuba be marginalized ni utongeria bo thirikari ya county ira utongeria twikawira mwangaza na barambiria ku demand kwithira kwina Nyambene county kawira mwangaza no rungamira arauwa ari antu ba Nyambene bakaewa county yo aiwe ngavana Omero akethira akimenyera maslahi yo akwithira kawira na icie atena ngwina antu batiania akwithira kawira na icie atena ngwina antu beembe abati wetekiro turi antu ba Nyambene tukanenkerwa county yetu kende inya batu tuibo twina utongeria na inya tutuona mwene lakini narungamira arapinga kwa hivyo nikankwendra umura ake akwithira atena ngwina antu ba Nyambene uraroranire kindionge rais with immediate effect kambirire kulobe antu ba Nyambene banenkerwe county yo no ati wende atongeria antu ba imenti no ntu naronanire wa atena ngwina antu ba Nyambene na inya batu turi antu ba Nyambene at large ituko demand tunenkerwe county yetu. Nkiripotera weru weekend kumembe Beto Marion Karugi wa Kenywa.